Ok, man. Please. I'm monitoring from here. Non, hey, sa, test of time, sa. Depi, hein, 254 millions. Nou donn o komiser de polis bann informasion presi lor sertenn personn ki, dapre nou ransegnman, involve dan lafer de Soopramanien Kistnen. Nou dir bien, nou repete, nou donn bann informasion presi o komiser de polis lor sertenn personn ki, dapre nou ransegnman, nou bann antrekoupe d'informasion, e ena inn fini kit Moris, finn al ver direksion la Oland dan lemwa de desam. Sa bann informasion la, an sis lezot informasion ki'nn done, tou kamarad inn bros enn tablo, nou demann boukou de soz a fer, me sa ransegnman la, se rezon prinsipal nou rankont isi. Li pou swivi par enn seri, kouma mo dir, enn dokiman. Me mo redir a lopinion piblik, nou donn bann ransegnman ki nou panse inportan o komiser de polis. Donk, vwala seki sorti. Me sa ransegnman la, nou asim tout nou responsabilite lor la. Kan ou dir bann informasion, eski bann non? Nou donn bann non? Nou donn de non. De non ki zot pe sispekte dan lafer Kistnen? Definitivman. Nou koz zis lafer Kistnen, nou koz biensir lafer Monia Rak, biensir nou koz lafer Kanakia, wi, me zordi se sirtou plin fe lor lafer Kistnen, e se sa. E nou koz, ant ot, par exanp, ou'nn tann dir 500 000 roupi, me pena okenn piblisite otour sa. Nou fer enn tablo, nou koze, tou kamarad inn pran laparol, tou kamarad inn pran laparol, tou kamarad inn explik seki nou fer, ki nou lanket. E vwala seki nou ena pou dir a se moman. Mo pa le donn ransegnman plis. Apre ki ou finn donn sa bann ransegnman la, sa de non ki ou finn done o komiser la, ki so reaksion apre sa? Non, me kom tou komiser, li bizin pran ransegnman la, get li, analiz li, al verifie, e nou donn serten dot ransegnman ki kapav explik kifer nou ariv ziska la. Nou pa'nn donn okenn ransegnman san ki ena okenn travay. Par exanp, ena enn let ki nou gagn. Nou pa pran let la, nou vinn kit let la avek komiser de polis parski nou gagn let anonim. Lwin de la. Travay Avengers fer, li pran let la, li analiz let la, li verifie let la, nou fer nou prop lanket, nou konte verifie nou lanket, e aster nou tir seki nou panse kapav et siporte ou ena corroboration. Kan nou ariv sa staz la, ki nou al lapolis, nou dir. E dayer, ou'nn get dan lakour, kan nou poz kestion, nou poz kestion parski nou ena repons. Kan nou ti pe poz kestion lor tou bann tranzaksion ki ena, se dan sa direksion. Donk, me mo profit pou dir a tou bann radio ki la, e de soz. Premierman, demin, dan nou lexersis preparasion, le 16 oktob a midi ziska midi 30, dezobeisans sivil, samdi 16 oktob. Demin, nou pe zwenn nou kamarad Nando Bodha, e apre sa, nou pou ena enn pwin de pres. Nou pou zwenn zedi nou kamarad Xavier Duval, e answit, nou pou ena enn pwin de pres. Zedi, nou pou zwenn osi Harish Boodhoo, e answit, nou pou koze Harish Boodhoo pou enn konsey an term dezobeisans sivil. Vandredi, nou pou zwenn enn vie renar, le lider du MMM, ki fer boukou de manifestasion e ki inspir boukou parmi nou, dan fason direk ou indirek. Nou pou zwenn li vandredi. Nou ti pou zwenn Navin Ramgoolam avan li tom malad. Nou ti pe deza an kontak avek Navin Ramgoolam. Me la, nou pou zwenn lezot manm du Labour Party. Nou pou zwenn osi group Reflexion Emmanuel Anquetil merkredi. Donk, enn seri de personn ki nou pe zwenn. Nou dimann Rezistans ek Alternativ pou zwenn li, nou dimann Lalit pou zwenn li. Nou ena tou lekip, lekip de Bruno pou zwenn, 100% Sitwayen. Anfin, nou pou zwenn tou bann organizasion politik dan sa semenn la. E lasemenn prosenn, pou koumans bann reynion atraver lil, bann reynion maraton. E reynion maraton ki ena, se vandredi prosin, ki nou pou koumans a Triolet e nou pou al terminn a Grand Gaube, pou ena omwin enn trantenn de reynion dan kad preparasion 16 oktob. E mo dir tou dimoun ki pe ekout nou, Avengers, Diomande, dir ou si ou anvi donn koudme, donn nou ou koudme pou ki le 16 oktob, nou tou dir ki bizin tir sa gouvernman la, vinn zwenn nou e propoz ou koudme, kontakte bann diferan kamarad, rant lor rezo sosio e pou ena ransegnman sak zour, pou ena enn ransegnman presi.